Kardom, don marli. Neli pini kaningje dunji pu alam abangke Purthimi aphuthak APHLC atum kachesong, mate APHLC party atum kachesong. Lake Bikram Hanse kaningje alam si non neli lam paklar ponthupo. Bikram Hanse kaningje ke lapu henlo. Longle patta akejoi keron ponji along Karbi mate tribal aphan si pipon chot nangji, lapen keche kebi aso aphan ke pipon pedet nangji pusi alangli kaningje ponlo. Lasi laso kaningje pon along ke ahok alam lo. Keche kebi aphan jongsi longle patta akejoi pen pipondet pulote, latum ke akai dingpi aphansi kedopo, lapen ilitum si kelong nangji aron etlo. Lasi tribal area pusi kehoklo Karbi Anglong ke. Lasi tribal atum ansi long chot nangpo. Lasi keche kebi atum ke nangkelong dunji tame aron avedetpo. Athema ilitum Karbi Anglong ke Sixth Schedule area pen nang apot. Lasi ladak ke tribal atum ansi long chot nangpo. Mondol, SK, lahai hui atum si longle pu nangji, longle adak tame ilitum si tok nangji, lapen patta number tame ilitum si tok nangji pusi pachini pon. Lasi ahok lo, BJP worker atum le Mondol, SK kali, latum ke BJP along keklem dun abangphu chot. Lapen rat aphan kopi pima sorkar pen nangkele avarsai kipi pon nangji, lasi alanglitum abangke pipon chot nangji. Longle chiri ko-an ma pu lahai hui kipun ke Mondol lapen SK atum si adai tolo. Lasi Bikram Hanse kaningje pon tame ahok alam lo. Athema Karbi Anglong ke keche kebi aso atum tame non ke MAC angthur dunlo. Lapen non kedobom Kopili along MAC Pawan Kumar Roy tame Bihari akhei lo. Lapen angtan pen kevang amonit lo. Lasi latum aphan tame longle patta abangke pidetpo pusi alangli ningje ponlo. Lasi laso longle patta jongsi keche kebi aso aphan pidetlo pute nelitum tame erset prongset pen chesong thuji pusi pachini pon. Long 26 MAC homosti tame Kopili homosti ke Pawan Kumar Roy lapen Howraghat MAC tame Ajit Kumar Dey lapen along kaprek kaprek tame dolang. Council along tame latum ke MAC anghoi abang ingni along pamelo. Lasi non longle patta kipiji pu along ke keche kebi aso aphan ke pipon vekpo pusi alanglitum than pon. Lasi laso apatta abangke keche kebi aso aphan pilongle, lasi Karbi mate tribal aphan si pipon nangji pusi pachini ponlo. Lasi ahok lo, athema Karbi Anglong ke tribal area mate Sixth Schedule pusi dak kehok pondetlo. Lasi ladak ke tribal atum si kelong nangji avarsai an tame long chotpo. Ladak ke sorkar pen nangkele avarsai an tame tribal atum si long chotpo. Lasi angtan pen kevang keche kebi aso atum kelonglelo. APHLC aphan neli kesupport dun puta kali. APHLC aphan me-o pule neli kaningje dun ta kali. Lasi APHLC atum tame Karbi Anglong arat aphan ke kaike tame ahok alam si thanlo. Non longle patta kipi ponji pu along tame keche kebi aso aphan mate non tribal aphan pilongle pusi alanglitum chesonglo. Purthimi kemang ke alanglitum tame chedonlo lapen mesenlo pusi hok ponlo. Sitame laso along non tribal aphan lapen keche kebi aso aphan pilongle pusi alanglitum kaningje pon. Lasi laso aphuthak abangke ahok alam lo, non tribal aphan ke pipedet nangpo. Longle patta kaselam un-e atum tame dopiklang. Athema Karbi Anglong ke keduk kelak arat si ke-ong. Lasi BJP a-government Karbi Anglong charibom pusitame nanglitum tame matha pame pen Karbi Anglong arat aphan party dhorom langle ra longle patta akejoi pen pipon non. Non keduk keboi arat atum ke non council charibom atum aphansi cholang phronglo. Lasi party dhorom langle ra kipi lote pangbar pen non. Lasi neli pini kaningje dunji pu alam abang lapu-an vetlo. Lasi mo arni kaprek le chetong thu nang. Pini video aphansi kangtonlo. Tumi thakme, kardom.